Molweni sivuke ngendaba ke zoba 12 senior police officers were arrested. So bebezovela ecourt ba-applyele i-bail. All right, ezi top officials zibandakanyeka kwi-tender fraud ye-Medicare 24. Niyakhumbula kaloku i-Medicare 24 ikhampani kaVusumuzi Cat Matlala. Eya awardwa itender yes ye-360 million. So kuvela into yoba ke they manipulated i-documents so that uCat Matlala azokwazi ukufumana le tender, bazokwazi nabo ukubenefita. Okokuqala kaloku uCat Matlala njengoba awarded this tender nje ebesenawo amatyala. So they failed into yokuba bamvethe bacheck into yoba lo muntu sim-awarda itender all right now. So njengoba bendisitsho ke into yoba they manipulated the systems and everything, wayifumana ke itender uCat Matlala. Then esoyifumana ke itender kufanise ke into yokuba kufanele ke ngoku amane enyoba ezi SAPS officials because iyabonakala ke ngoku imali isuka from his account to lamapolisa ke akwi-top positions. Lamapolisa ke akwi-high ranking post kuqala uRachel Masheng. Niyambona mos lo oyevele kwiMadlanga Commission ebuzwa into yoba ezimali ezingaka ezingena kwi-account from uCat Matlala zivelaphi. Wathi ke Cat Matlala is my boyfriend. And then kwathiwa and then ibisithini le message because they were reading i-WhatsApp messages. Ubuthetha ngantoni apha Ozempic bani? Wathi no, I wanted i-Ozempic. I-Ozempic ke ile injection yokuslima xa ngabe ufuna ukuncipha iyasetyenziswa ke. So wathi ebefuna i-Ozempic uMatlala wamthengela ke. So ubemthengela ngoba ethi uyi-girlfriend yakhe. Uyabona nje xa ngabe ungazalwanga izolo uyayibona nje lento into yoba it was a way of nje afune ukujustifya ezimali into yoba ubezifumana kanjani. Kodwa ukuba i-girlfriend kaMatlala ayikho nje lonto leyo, ayisoze ibe khona futhi because uyambona uTebogo Thobejane, uyambona uMrs Matlala uba unjani. Comparing uRachel Masheng, hayi wethu badlala ngathi nje aba. So wathi ke uRachel Masheng lo ndingcono mna into yoba bendifumana i-Ozempic kukhona abafumana i-BBL. So lo uRachel Masheng vele ke ukule lantuka ukule fraction ka Shadrack Sibiya vele. So ususele apho ke uShadrack Sibiya into yoba azomchaza ke ngoku kwelantuka kwi-ad hoc into yoba khona abafumana i-BBL uSenthumule wafumana i-BBL kodwa uzenza ngcono. Uyayibona uba isuka phi ke ngoku isuka kuRachel owaye wayothetha ngayo kwiMadlanga xa sekufanele into yoba aphendule into yoba why there were monies transferred from Matlala to her account. Kube khona ke kule list no Busisiwe Themba. UBusisiwe Themba ke ke ngulo wayethetha ngaye ke uSenthumule ethi the time invitwe nguShadrack Sibiya kwakukhona yena wa-invite yena because ngumngani wakhe wathi hayi ngicela sihambe siye kwaShadrack Sibiya une party so that ndonqena uhlala ndedwa. Apho ke abajoyinwa nguTsakane Matlala ongunkosikazi kaCat Matlala. So uthi ke uSenthumule hayi uThemba ngumngane kaTsakane, ngumngane kaTsakane Matlala. So babenza i-BBL ne hair transplant bonke
caba ke babefakwa nguTsakane lo Matlala into ba xa ufuna ukwenza i-hair implant uzoya endaweni ethile, xa ufuna ukwenza liposuction uzothini uyaqonda. So ngoba kuthiwa ke wayengu-driver uTsakane wayengu-driver kamama ka-Dr. Perth. Dr. Perth lo owenza ezi surgeries uyaqonda ke. So nalapha ke kule list kukhona ubaby mama kaShadrack Sibiya lo naye owaye kwa SAPS. Kuthiwa ke yena ke ithe isophuma ke le tender sana ka-360 million, baby mama lona wa-resign emsebenzini and joined i-company kaKurt Matlala so that izotyiwa kakuhle ke ngoku le mali. Uyabona bazoyidla kakuhle le mali because kaloku inoba futhi ke wampromisa into yoba uzomnikeza probably double her salary xa ngabe ezoba joina kwi-company yakhe. So ke bonke ke aba they are out on bail. I-magistrate court ibagrantile i-bail bazophinde babuye ke etyaleni. Kuthe kusenjalo kwangena nje breaking news, Fanny Masimula oyi-National Commissioner naye ngoku unikezwe i-summons zoba makavele ecourt. Njani uFanny Masimula kaloku besithi uhambelana no Nhlanhla Mkhwanazi and Dumisani Khumalo, ungena kanjani kule list ntontoni asazi ke, kodwa ke uzoyovela ke ecourt naye ke uNational Commissioner azichazele into yoba ke kwenzeka kanjani. Kodwa ke kuthiwa bonke aba bantu it's based on this tender ye-360 million that was awarded to Kurt Matlala fraudulently. All right. Then kube khona ke sise kuMatlala njalo kukhona ke uMatlala naye bekhona yena ke eyakhe ibail ngoba naye bekhona kwaba bantu eyakhe ibail ayikhange igrantwe ke niyazi vele into yoba unamatyala amaninzi, so ibail ayigrantwanga usazophinda abuye ecourt. Kwelinye futhi ityala ke likaMatlala khona uNthabiseng Nzama. Nthabiseng Nzama ngudaughter ka Mr. Nzama ekuthiwa uyi-contract killer, so utata wakhe yinkadi. So kuthiwa ke allegedly into ayenzayo utata wakhe imali ifakwa kuye udaughter lo, then uNthabiseng Nzama lo akhuphe imali ayinikeze utata wakhe, because kuthiwa ke iyavela imali from Kurt Matlala ku DJ Vintos after esebulewiwe wakhupha imali uMatlala wayisa kundodakazi, undodakazi wayinika utatakwe. So there's a paper trail, we understand. So ke ngoku kuthiwa ke hayi ke naye uparticipateile and ke it's money laundering. All right, they denied i-bail nakuye. Uthi ke uNthabiseng yena wayengayazi xa kufaka imali kuthiwa makayigqithisele kutatakhe akayazi uba imali etheni leyo. So ke naye usazophinda avele ecourt. Hey, icourt nje namhlanje ngapha nangapha abantu bavele ecourt bayabanjwa. Hayibo. And then AfriForum uGerinel naye uza nebomb uthi uFikile Mbalula makabanjwe because wasebenzisa imali ye-state waya eDubai. I think it's 600 and some change imali awayisebenzisayo makayibhatale. So kuthiwa ke wathi uyayibhatala wabhatala kwi-travel agent, wabhatala kwi-travel agent lo mali leyo 300,000 200,000 cash, idepositwa cash lo mali leyo. So kuyabuzwa ke into yoba ivela phi le mali edepositwa cash nguFikile Mbalula. Same
nakuShibhiri into ibisenzeka, imali nakoFana Inkosi into ibisenzeka. So bonke kuthiwa ke aba bantu mababanjwe. iWest ke na ke ufikile Mbalula because kaloku position yakhe kwi-ANC and everything akufanelanga into ba abe involved ezintweni ezinjena. Sisalindile ke into ba iAfriForum izophetha ithene uzobanjwa na ufikile Mbalula. Without wasting time size kuMatipandile Sokheni. Yafika lantso. Wafika engasemhle enxibe isuti sana. Andithi namkhumbula uba wayenxibe ijacket ukubanjwa kakhe. Wafika clean. I think ukope kumatlala naku-Bester. Into ba kuyaswenka. UThabo Bester ndithi nimbonile into bebemhle njani izolo. Nomatlala ke uhlale nje ezinxibela izinto zakhe. Matipandile. Naye uphakathi inside akakuswenkelanga. Wavela ke ezolantuka ezobingelela ke inkantolo wavela, and then wena uMatipandile Sokheni ke ngulo okuthiwa ke allegedly ubulele uWitness D. Witness D onguMarius van der Merwe. Marius van der Merwe whistleblower about izinto ezenzekayo kwi JPMD nase SAPS, including ukubulawa kuka Emmanuel Mbenze, ukuntshontshwa kweCopper and so ubulawela into oba ke uveza ezo zinto ne-mining. Ininzi wethu into awayivezayo, i-affidavit kuthiwa isekhona ke noba bambulala, but wabhala Witness D izinto ezenzekayo and include the top officials zalapha eMzantsi Afrika. So uMatipandile ke Sokheni uthi ke jongani mna my lord mna I can assist the court if needing information. Mna I did not kill Witness D, Marius van der Merwe. Andizange, and mna andiyithandi lento kumane kupostponwa i-case because I have 3 kids ekufanele ndibanakekele ntontonton. Uyazithethela ke ithi ke ilantuka ijudge ebikhona phayana, kanti wena why wazithethela because nanku ummeli wathi andazani nale lawyer mna khangeniconsult ngubani yena lo, wathi andinalawyer mna andazani nalawyer, yabe ime apha ecaleni kwakhe. Asiyazi ke into ba ilawyer le ibithunywe ngubani, isuka phi. Isuke yasisimumu nayo ilawyer ayaphendula yama ecaleni kwakhe. Asazi noba uhirishelwe ngabantu bakhe and then abamnotifya. Ndiyabona nje indaba yapha. Ke akathethi ke ude wayongena ke phantsi ke oko ethetha kuMatipandile uba this is so unfair, yena akabulalanga mntu. Uzophinda ke abuyele ke elantu ke because akafumananga bail. Uzophinda abuyele ecourt in May azolantuka ke for a pre-trial. And then silale futhi izolo ke ibuilding yaseMthatha ilantuka iBotha Sigcawu, ibuilding yaseMthatha edumileyo nje government departments, education, wena health, wena bani, kukhona ifloors nje yatsha ibuilding and ilantuka abantu bakwa-fire, they failed to rescue the building because of inadequate equipment and so kusazo investigatewa ke into ba why they failed into ba bayirescuishe ibuilding, because kaloku at least if bebethe bazame ukulantuka i-floors basave ke at least i-floors ezimbini or 3, because indela building isingade iche ibuilding iphele. Kuthiwa ke kukhona ii-archives eziphayana, abantwana besikolo njengoba kuzobhalwa, uyabona zonke ezo zinto, ii-records. Xa kutsha ibuilding kaloku kutsha
the laptops, kutsha the computers, kutsha ntoni. So ke social media ithi hayi soka bayaphosisa aba, there is a reason why beyichisile la building. So they're like no ukhona nje umuntu o behind this tonton ukuchisa this building. So asazi ke ubunyane balonto, it's just ama allegations. Hey no eThekwini uJacinta ubekhokhela imarch to march ke namhlanje. Niyazi ke imarch to march ile yokulwane illegal immigrants, illegal foreigners abalapha South Africa abangena amaphepha, abafike bazothengisa drugs, abafika bazo benze human trafficking, bafike benze zonke wethu ezizinto that destroys our communities. So ibi much enkulu ke namhlanje inoba sibonile ke kwilanto ka kwi-updates zanamhlanje, but hey kuninzi. Uyabona ngoku everyday nje ulala ngale uvuka sekuthiwa hey ilizwe liyatsha, asazi into abasizoba safe nathini. If you like my videos bethunana, please don't forget kaloku to like, ni subscribe and comment. Thank you so much. Bye bye.